masibulise ke ebahlalini sinayo ke inkokheli apha kaWard 101 uCouncillor Siyaduka. Nkokheli siyabona namhlanje besibonile kwiveki ephelileyo kusasa namhlanje sibone enye into apha kwenzeka ntoni nkokheli? Masibulise kuba phulaphuli bejonga apha media. Okokuqala sibulele umbutho omkhulu iAfrican National Congress ufaka uxinezelelo kwi-administrator ye-Democratic Alliance uqinisekise lokubana imigqomo abahlali bayayifumana because sizawukhumbula uba i-administrator ye-Democratic Alliance irhuqa iinyawo ekuqokeleleni umgqomo. Bathi i-excuse yabo xa bethetha abazoyithatha imigqomo ekrasukileyo, imigqomo engenamavili. Nawo i-African National Congress iqinisekile yalifaka uxinizelelo. Nawo namhlanje ke basiphathele imigqomo sonika abahlali abangenamigqomo abo bahlali basokola in terms of imigqomo. Nawo silapho ke namhlanje. Okay. Kuthetha ukuthini oku ukhe wachaphazelwa iinkonzo kwiveki ephelileyo ezisukayo kwezaa ndawo ziza ebantwini ngaba mhlawumbi oku kuyinxalenye yezaa nkonzo okuququzelelwa? Kuyinxalenye tata umsasazi yeenkonzo ezizibantwini. Injongo yethu and netheme yethu yalapha iWard 101 ithi izani sakheni iWard 101. Okay. Inkonzo ebantwini of which it's what we are busy doing right now. Yeah, okay. Mhlawumbi ke ndiyabona baninzi abantu bancede kakhulu le nkonzo yokuzisa kwale migqomo kwaye ke ndijongile njenkokheli ingathi ke mhlawumbi ingaphela likhoyo, ingaba inkqubo lena ezawuqhubekeka okokoko? Yes, inkqubo ezawuqhubekeka oko because siyabhiliva kakhulu si-African National Congress that abantu funeka bafane. Kungaswa imigqomo kuphela eConstantia, kungaswa imigqomo kuphela eSeaPoint. Laa nto yenziwe eSeaPoint naseConstantia mayifane nalapha eBlockhawks naseWallacea. Nawo ithi loo nto leyo intobana yinto ezawuqhubekeka isenzeka ngawo kamaxesha. Kudingeka into okokubana ke mhlawumbi umntu ofuna uba nomgqomo abe nantoni? Imigqomo yona ndiyabona kho imigqomo eyaphukileyo ngaba mhlawumbi kulungiselwa abantu abanemigqomo emoshakeleyo okanye? Injongo funeka umntu okokuqala azise umgqomo abe nawo, uba ubungenasiciko okanye uba ubungenamavili okanye uba ubukrazukile. Nawo okwesibini uzawufunikwa umgqomo omtsha. Into efunwayo nje only i-ID yakho so that uqiniseke into yobana indlu yakho. Okay. Sikayicela ke le nto ebahlaleni yobana le migqomo makhe siyisebenzisele for inkunkuma, not into siyisebenzisele for ukustokha utywala okanye siyisebenzisele ukubulala abantu sibafake kuyo kule migqomo. Because ivamile loo nto leyo. Umntu abulala i-girlfriend yakhe ayifake emgqomeni. Nawo loo nto leyo sifuna iphele. Abantu sicela bakhe basebenze ukuzinikela sisebenzisane ngomgqomo. Okay. Ilayishe only inkunkuma. Yes. Sibulele kakhulu ke nkokheli yam. Ceba ke weWard 101 icacisa ke inkqubo yale nkonzo yokusokwa imigqomo ebantwini. Sibulele kakhulu nkokheli.